majlis, tak apa. Step pertama, cuci tangki air kita. Ada filter, pasang filter. Okey. Lepas itu buang air UVC ke dalam tangki air. Kasih klorin habis itu pipe. Okey. Air pun sudah ada, bagus. Nak buka tak buka itu satu lagi masalah. Setiap rumah walik kondisi tak sama. Macam sekarang musim hujan cuma kan kadang-kadang tak perlu pakai air hembus pun boleh. Okay. Step kedua, kalau dah pakai automatik tu email tak apa, tidak masalah. Kalau rumah walik dapat kontrol dengan bagus, tak ada jamur, kesan tapak sarang tak kuning, maksudnya bagus, setting bagus. Kalau mai terlalu banyak air, kebanyakannya kesan sarang dari tapak ada warna kuning. Lepas itu yang kuning itu akan macam dia serap di baju kita kan, kita letak warna kena tisu, letak tisu dia akan serap keluar, dia letak. Sama teori dengan sarang. Kalau tapak kita kuning, sarang kita depan dalam bilik sarang kita tinggi, itu kuning akan spread out, maka hasil sarang kita kuning. Okay, ini part of the method. Kalau you punya papan kita sudah ada kesan kuning, itu bilik baik jangan main air. Kalau kuning daripada sarang lama, yes, itu sepatutnya cuci habis, buang habis. Kalau you tak buang habis, sarang baru nanti dia akan menyerap. Maka di foundation itu, di papan itu dia kuning. Okay? Bila dia ada kesan kuning, kita kena ada buat marking. Maka dia bilang, lima walik semua kena buat marking. Informasi sangat penting. Esok kita pernah sekarang kita buat marking, kasih stamp ke, kasih buat pin warna, buat tanda. Ini area ada kesan kuning. Esok kasih servis sikit, kasih sikit. Okay. Kalau sudah ada informasi ini senang. Kalau tak ada informasi ini nak terus jalan pun boleh. Dapat saran tinggal tapak kuning, stop main air. Kalau nak main air, main hanya 14 hari. Dengan kondisi tangki air kita kena bersih ya. Ya. Kalau tangki air kita tak bersih tak boleh. Nanti parah, dia kena fungus, pink, sarang warna pink, sarang warna biru, nanti semua datang. Ini bakteria. Pinkness sebenarnya adalah satu jenis bakteria nama Seratin satu. Bakteria Seratin satu. Itu satu jenis bakteria yang buat sarang kita warna pink. Itu tak ada nanti harga turun. Nampak cantik tapi ada pink. Infected. Itu infected. Kalau kena infected itu, kalau kamu nampak sarang kamu ada pink color, satu method paling senang untuk kamu solve problem ini ialah you beli UVC, lampu UV juga. Beli lampu UV yang panjang-panjang itu, masuk rumah balik, lepas tu tenan, panen, bulu keluar, dibuka 30 minit, jam. Habis, habis. Kami aku pergi sebut-sebut buat banyak tempat. lampu itu ada 4 hour betul, 4 liter. Tengok berapa besar lampu lagi. You buka 30 minit, lepas itu keluar. Tapi no, ini sangat bahaya. Okay? Main lampu UVC jangan di dalam, jangan tengok itu lampu, nanti kita akan kena cancel. Itu bahaya. Itu lampu UVC kalau you nampak di mata kita akan sakit. Kamu akan rasa pening, rasa bersepu. Okay. Tapi itu sakit akan hilang lepas 2 jam. So jangan panik. Best ialah jangan tengok ke lampu, pakai timer on remote control. Pasang lampu, dalam ini bilik sekarang sudah kena jamur. Pasang itu lampu UV, dia keluar. Dia buka setengah jam. Setengah jam kemudian kamu masuk, kamu akan bau hangus. Tak bahaya untuk anak gigit ke apa ke tak? Maka kita bilang masa kita letak itu lampu habis penat. Usually bulan 12. Bulan ini pasaran pun bulan tak ramai. Tak baliknya dia terus pergi holiday period. 1 tahun mungkin dia buat 1 kali cukup. At least kita kasih detox habis juga. Teknik ini paling senang, pakai lampu paling murah. Lampu itu RM50, RM60 kita pakai di rumah. Tapi satu kasih lah. Tak perlu
beli ini beli itu, semprot di sini, semprot itu. Untuk jamur, Ya. kawal jamur. Ini untuk jamur, untuk bakteria, dan solusi untuk pink nest. Pink lagi boleh buat. Okey. Pink juga kan? Ya, pink nest. Ya. Masa kita beli sarang, kita face ini problem banyak. Kebanyakan sarang nampak cantik, tapi kita balik ada itu kesan samping. Dan kilang tak mahu. Kilang takut bila dia proses sarang pink dengan sarang putih, sarang lain dia kena infected. So ini satu masalah penting. Bila masuk kita nak soft, okay? So nak soft ini start dengan step pertama. Step itu tangki air dulu. Tangki air tak beres, apa pun tak guna. Kalau air yang kita guna tak bagus, dipakai teknik apa ke, panjat tangga pun tak guna. Sana nanti tetap tak cantik. Okay. So step pertama beres. Step kedua ada catatan. Step kedua kena ada catatan. So mau buat catatan sarang, tinggal akan start dengan method yang paling senang, panjat satu kali. Next time kita hawa sarang, masa temu panen sarang, pakai tangga naik atas tengok itu sarang. Kalau nampak telur cepat ambil, jangan buang. Kenapa baik? Harga telur burung sangat mahal. Sangat-sangat mahal. Kalau yang faham, itu satu biji telur pasaran boleh sampai RM15 sampai RM20. Ada bayar. Orang tak tahu. Kebanyakan mereka buang. Kalau ada konsultan sini boleh rampas semua telur, itu duit. Jantan Cina pun ada duit, ada harga. Jantan kita itu pasaran rendah sikit. Tapi saya pergi bukan hanya nak minta sekalian yang telur saja, tapi sebab proses pindah telur, okay, kebanyakan telur akan rosak. Yang tak reti memang rosak, itu tak bisa. Ya. Yang mahal, kenapa telur itu mahal? Sebab proses pindah telur itu. Jabatan veterinary mereka ada proses, dia ada trail, dia ada konsep. Itu kita pergi tanya tu Profesor Malaysia, dia akan ajari betul pindah telur. Maka untuk kita rumah wine sendiri, okay, kita sekarang akan masuk step 3, iaitu tukar walid betina. Okay, air sudah bersih, semua sarang sudah buat marking. Tidak buat marking di mana sarang kita. Kita esok mesti jamin tahu 100% tahu sarang kita kualitas apa, kualitinya bagaimana, kuning tak kuning, cantik tak cantik, kita sendiri tahu. Ada berapa sudut, ada berapa sarang sudut, berapa sarang A, berapa sarang B, kita sudah tahu kalau kita ada informasi. So kemudian kita masuk step 3. Step 3 ialah kita mahu semua sarang, semua burung kita hanya jaga walid. So dari sini kita akan masuk topik main telur. Sebelum you main telur, you kena faham bagaimana tengok telur. Yang mana betina, yang mana jantan. Yang betina 81% yang bujur. Makin bujur itu betina. Yang panjang itu, kalau telur panjang terus itu kita klasifikasi as jantan. Okay. Kemarin itu ada master tanya saya, ada buat DNA test. Ada wujud tu macam Dia tanya saya, nak buat DNA test, jamin yang mana jantan yang mana betina. kota beli bulat. Betul. Bulat tak kena bulat banyak. Itu paling mahal. Telur nak buat DNA test tak mungkin. Kita buat sistem macam kita kena ayam. Masa dia kena ayam, kita buat dengan saiz 5 sheet telur. Betul tak? Istilah kita bunuh yang jantan, kita dah telur, kita pergi buang. Kita makan. Kita kekal yang betina. Ya, ini bisnes ayam. Ya, saya pun ada kena ayam. Okey. Okey, dah itu kita baik kita pergi burung. Kita kena telur. Yang bujur itu betina. Yang panjang ada kesempatan jantan. Kecang. Buat sistem begini. Now,
peratusan itu betina. Ambil semua telur. You boleh ambil semua telur, ada cukai penuh. Tapi hari ini kita akan masuk satu topik paling penting. Kita akan ambil semua telur. Dengar baik. Kemarin saya tak bilang ini. Hari ini kita akan straight to the point. Semua telur kita ambil. Sudah habis. Semua telur. Boleh pegang tangan direct ke kena Kenapa kita ambil semua telur? Sebab peratusan telur natural di dalam sarang tetap mati 50%. Ini benar. Dari sarang, kalau tidak tak kacau, peratusannya 50% sahaja. Macam parent dia ada 2 telur, yang selamat 50% sahaja. Tapi kita tak nampak telur mati. Kita tak tahu, dia buang, kadang-kadang dia mati, hilang. Tak ada jatuh. Dia jatuh kadang-kadang. Success rate tetap 50-60% paling bagus. So hari ini kita akan buat sistem, kita ambil habis semua telur, masuk ke mesin. Dengar apa? Ini kita memang, saya harap sini kita dengar cakap okey lah. Kalau dibahas orang bilang kita ni tapi tak betul. Mindset kita tak betul. Masa ambil tu telur 2 ke masa telur 1? Bagus. Dulu saya ajar, kalau kita tengok betina, kita jangan kacau. Sebab ada saya kita buat eksperimen. Kita kena kira, kurangkan peratusan gagal. So paling selamat ialah tengok betina, dia jangan tutup. Dia natural. Tengok jantan, kita ambil. Kita tak bunuh juga. Jangan bunuh, tak perlu bunuh punya sebenarnya. Kita ambil. Lepas kita ambil itu telur jantan, dalam masa 9 hari, you'll be surprised. Dalam masa 9 hari, parent akan telur lagi itu telur. Yang ketiga pun telur Yes, dia akan keluar telur gitu. Average dalam 9 hari dia keluar telur lagi. So awal-awal dari mana kita mau ambil itu telur? Kita kena nampas, betul tak? Kita memang kena ambil telur daripada burung balik rumah kita. Kalau rumah kita ada 2-3 rumah balik, bagus. Rumah ini sudah populasi bagus, ambil ini migrasi ke sini. Senang. Boleh pindah ambil sini. Ya, boleh. Kalau you ada banyak, kalau rumah balik kita ada 2, 6 kilo, 5 kilo, senang. Ini semua ilmu ada pros and cons. Ada yang akan sukses lebih cepat, ada yang lebih lambat. Ya, tak adil. Pindah telur jantan betina. Kalau ada saya tak mau jantan. Oh, telur kena juga pindah. So, dia lebih senang. Sebab bayangkan sini kali pertama. Okay? Saya tak mau masuk ke advance level. Okay? Gila andalan. Semua satu rumah balik. Semua orang hanya ada satu rumah balik. Majority ada 2 kilo. Kita average lah 2 kilo sarang. Ada berapa telur akan dapat? Kita bilang 2 kilo, 100 keping 1 kilo, 200 keping 400 telur. Betul tak? Boleh. Kali pertama 400 telur. ambil semua 400 telur. Jangan bercepat. Saya habis ini. Okay, kita cepat. Ambil habis 400 telur. Masuk ke mesin incubator. Okay. Sarang tak perlu ambil. Ambil itu kena letak span ke Sponge. Satu tree yang bagus. Tree telur. Dia ada tu sponge untuk letak telur. tak telur. Okey. Semua fokus kita mau habis. Terus masuk topik sekarang. Masa tu tak payah ambil betina pun ambil semua Ambil semua telur. Turun. Sarang jangan ambil. Buat kali pertama. Masa tu telah 2 biji dah. Ya. So Selesai 2 maka biji. kita sudah ada 400 populasi potensi di tangan kita. So kebanyakan akan tanya saya peratusan yang selamat, yang telur itu subur. Bagaimana kita akan tahu? Harga apa? Masuk dalam mesin incubator. Semua masuk dalam mesin.
biar dia menetas di dalam mesin. Tapi kita akan, siapa yang pandai akan dapat strategi yang lebih bagus. Masa you masuk telur ke dalam mesin, kamu kena pandai. Jangan mengeram sampai dia pijit telur dan menetas. Dengar baik-baik. You tengok dia telur, tengok dalam ketus telur sudah besar, itu telur you pilih, ambil keluar, masuk balik ke rumah balik. Okay. Telur yang dia tak ada perkembangan, dia tak nampak itu pijit kan, di dalam telur yang masak, itu macam dia rosak. Okay. Siapa yang dapat buat timing yang paling bagus, rekod saya adalah 2 hari. Rekod bikin hanya 2 hari. Maksudnya dari mesin saya ambil keluar dan masuk ke rumah balik, sarang balik, saya letak CCTV. Tenang saja, letak CCTV. Dan kita buat kiraan berapa hari itu telah menetas. So far my rekod hanya dalam masa 2 hari. Saya mau buat 1 hari. Sekalian boleh buat sendiri, kajian sendiri. You tengok itu, kalau you tengok itu telur, you tengok ini size. Dalam size ini berapa hari akan menetas. So esok you buat timer. Begitu. Habis masa you letak telur dalam mesin mineral. Okay. Kebanyakan kita tak tahu ini telur umur berapa, tapi ada yang faham, dia kata ini sudah ada telur itu sudah kelihatan ada angin di atas, maksudnya sudah 3 minggu. Yang kelihatan kuning-kuning itu baru, itu masih fresh, itu kena mengeram lama sikit. Atau you buat segmentation yang masih kuning, telur yang masih kuning, yolk itu masih ada, you letak satu batch, ini mengeram lama sikit dalam mesin. Yang kelihatan ada angin di atas itu, you letak dalam mesin, you slowly kaji lah. Berapa hari sampai dia nampak curah cukup besar. Masa tu pun kita nampak macam satu curah, satu yang warna putih sikit kan. Yang warna putih itu masa 3 minggu. 3 minggu. Very soon you kasi masuk dia dengan menetas. Tapi tak cukup bagus. Kita akan membuat a natural condition. Semua telur yang telah di dalam mesin setelah sampai pijit menetas, Kita ambil masa yang kurang lagi. yang kita nak buat telur yang sudah nampak baik, jangan masuk ke mesin sampai dia nampak baik. Dan kita akan bawa ini burung masuk ke rumah balik, tukar balik lagi, tukar sarang, tukar telur dia. Dengar baik-baik. Please dengar. Kita akan ambil telur di dalam mesin, masuk ke rumah balik, tukar telur sarang. Walaupun bertukar sarang tak apa. Dulu ambil sarang sini, tiba-tiba mana kita nak tahu. Jadi tengok mana-mana ada sarang, ada telur, kita tukar. Kosong masuk Jadi ya. yang paling selamat. Paling selamat. Tak dapat sarang, tak dapat. Tak nombor 9. Tengok sarang, cari ke mana-mana sarang Yang ada telur lah. yang ada telur. So saya kenapa saya bilang ini sangat penting, sebab banyak akan sampai topik ini banyak akan bingung. Macam mana nak ganti ini, takut ini, takut salah telur. Ganti apa ni kan, ganti teknik sarang palsu. Kalau dulu kita kata kita letak sarang palsu, tapi kali ni kita tak ada sarang palsu, tapi kita bawa telur yang dah nak Letas jadi place. Sebab kita dapat sistem ni, sebab kita mau stop topik paling penting era ini, iaitu era sarang pola putih. Era sarang pola, era sarang putih. Era sarang putih, solusinya adalah kita kena potong sekurang-kurang 30 hari. 30 hari period masa penat. Maksudnya sarang itu kalau di dalam 5 balik 90 hari, kita kena potong 30 hari. Tapi Sekurang-kurang sarang tu dah cukup saiz ke? Betul belum? selesai. Macam mana sarang yang lama, yang telur kita ambil ni kan, kan sarang mula kita nampak telur. Dia tak, itu dia kosong.
bagi awal-awal memang akan kelihatan sarang generasi pertama. Generasi pertama kita ambil telur dia, kita masuk mesin. Kemudian kita berharap generasi pertama ini akan menetas sarang menetas telur lagi. Kita berharap dia menetas telur lagi. Maka lepas 9 hari right mesin kita akan buat kerja dia. Dia mau cukup besar, kita buka. Okey, ini ialah season pertama. Okey, season kedua kita memang boleh terus ambil semua sarang. So, dia akan kontrol generate. Kalau kita tak ada satu telur, kita kena ada telur generasi pertama dulu. Kalau macam Indonesia tak sama, boleh beli telur. Telur semua boleh beli. So, kita yang senang, generasi pertama itu akan contribute kepada telur yang kita buat sekarang. Ada masalah tak? Dia cash kita. Lepas sudah mengeram di mesin, kita akan masuk balik cari sarang yang ada telur. Kita tukar. Kita tukar kan, ada telur Kita tukar. Kita tukar. bukan balik kepada telur sarang kosong. Kita dulu yang sarang original dia. Kita tak tahu mana kita masukkan telur dia dalam bor. Dulu kita ada apa sistem kita telur kasi nabung. Kalau nak buat tu Terlalu banyak sarang. Puluhan kilo sudah susah pelik. So kita kena buat sistem paling senang untuk semua. Nampak sarang dalam rumah balik adalah telur kita dengan telur yang ada. Tak ada isu ibu merajuk nanti telur tak ada lagi, tak ada. Akan ada juga kes kita. Dulu-dulu masa kita buka tanpa dalam mesin, ada kes gitu. Sebab ada rumah wali bangunan, dia ambil telur, dia letak di plastik. Jalan sini, jalan sana. Dan dia letak balik di telur di dalam sarang. Malahan dari situ kita dapat satu cemas. Bisa tak jadi telur yang dibuang itu telur yang rosak, yang tak subur. Masa proses kita pindah-pindahkan itu telur tak subur, maka dia letak balik. Kadang dia tak suka, ini telur sudah mati mah, dia kata halam. Ya. So untuk stop masalah ini kita akan ambil solusi, terus masuk mesin dia akan tak. Kita tak mau pergi masa sebab kalau dulu masa saya awal saya start, saya rugi banyak masalah. Setiap kali kita masuk telur, kita tunggu 3-4 bulan. Tengok dia merespon, masa itu masa kita mau understand behavior dia. So hari ini kita terus jump to the point. Terus masuk telur yang dah nampak baik. Dalam masa 2 hari, dia dapat menetas. Dia tak perlu raman ke? Ibu tak perlu raman. Kalau awal-awal dia maybe tambah hal akan fail. Jalan tukar telur sudah tak jadi, buat nampak banyak telur jatuh di lantai. Okey, tapi buat 2-3 kali dia akan terima. Dia cepat 2 hari kan. Nak pindah. Okay. Soalan nak ambil telur tu. Dia masuk dalam satu 2 hari tadi kan. Berapa lama kita boleh dapat atas telur? Kita pulang. Kita saya biasa sekalian pergi cuba. Dia jatuh pada telur yang kita ambil. Dia tak cuba, dia tak tahu. Saya tak mahu. Jadi ada guide lah. Actually normally ada guide juga. Later di WhatsApp saya akan beritahu. Ini saya nak. So, kebanyakan tim yang saya cuba pilih. Sebab setiap kali saya masuk topik ini, Vicky memang mau rekrut. Saya mau cari bos siapa yang dapat complete mission ini. Ya, esok bakal join kita ke department maintenance. Ya, miss satu tim era baru. telur walik berapa hari dia menetas? Telur walik berapa hari untuk menetas? Macam ayam 21 hari kata kan. Ayam 21 hari. Walik berapa hari? Walik. Ha. Walik itu akan proses tak benar. Ya. 3-4 minggu. Dapat kita dah potong melalui mesin tu. Tapi saya disebabkan 3-4 minggu itu 29 hari itu. Menyebabkan sarang jadi kuning tu. Kita tak bisa ada solusi untuk bikin sarang kita seputih
Ya. yang boleh. Okey, so kita ambil sistem mempercepatkan proses telur menetas. Selepas dipindah daripada mesin tu, ibu tak geram lagi dah. Dia pindah ke mesin itu baik 2 hari dia terpengaruh dia terkeluar. Ibu dia awal-awal boleh respon je, cepat betul sudah keluar dalam dia. Memang begitu. Yang paling cantik masa kita buat observation kan, saya happy bila saya cakap observation. Ini selepas sebab masa dalam rumah balik saya suruh memang ada orang gerak buat begitu. Okay. Saya tak perlu generasi pertama tunggu ambil semua. Saya dah sudah telur ready. Ya. Sekarang kita 14 hari awal-awal saya kasih air. Humidity bagus. Okey. Maka saiz sarang saya memang betul besar. Sebenarnya saiz sarang kita tak besar. Saya mahu semua faham ini. Ya, betul. 3 jari tak sampai. Walaupun di rumah walik kita nampak saiz sarang kita besar, masa sebab di dalam rumah walik ada humidity. So sarang kita mengembang. So masa kita ambil nampak sarang kita cantik putih, besar. Tapi lepas sudah turun dia jadi kecil. Masa kita dikeringkan dia kecil. Warna dia makin tak putih. Tapi masa kita jual itu buyer datang dia semprot balik air, dia balik rumah, cantik sarang dia, warna putih, warna besar. Sebab itu ialah proses yang mengembang. Sama dengan di masa kita di dalam rumah walik. Kita pernah memasak cantik sarang saya, besar cantik. Sebab di dalam rumah walik humidity memang bagus, ada kelembapan. Dia turun nanti dia turun. Okey. Dari kelembapan itu semua akan bikin sarang kita memang lebih cantik. Kalau tak ada kelembapan, shape tak bagus. Ya, memang dia shape dia tak bagus. Kita tak dapat buat over shape. Kalau tak bagus. Okey. Jangan balik itu telur. 5 minit saja. 5 minit. Memang sudah dari polesan 14 hari. Okey, humidity saya baik. Sarang saya cukup besar, kurang bulu. Lepas itu sarang sudah penuh. Saya tunggu sampai burung itu menetas telur. Dia akan menetas 2 telur. Satu telur dulu, kemudian diikuti dengan telur yang kedua. Bila kita masuk ke dalam rumah walik, banyak yang senang. Kita akan masuk masa telur menetas 2 biji. Jangan masuk masa menetas 1 biji. So maksudnya dari polesan sampai telur-telur. Okey. Bila kita masuk, kamu kena kira esok kamu kena masuk rumah balik buat kiraan catatan. Berapa hari? Kalau saya pernah buat catatan 45 hari dari masa penat sarang sudah komplit. Dan masa hari ke-55 telur sudah ada. 50 hari sudah ada telur. Ini tak tepat sebab kadang-kadang ada berbulu lebih cepat. So average 45 hari. Kita bagi 45 hari lepas ni penat sarang. 45 hari masuk lagi tengok. Ada sarang sudah. Ada telur, ada tak ada telur. Yang ada telur punya itu kita putar. Kita putar telur dengan telur di mesin. Bertukar. So itu anak nanti dalam 2 hari nanti dia menetas. So burung nanti dia akan pijit sampai dia bisa terbang. Dengan sayap dia 25 mm. Ya. Tapi kalau ada rumah yang ada buat sistem line form, ni papa ni buka line form, anak nanti dia akan pindah ke tepi rumah. Masa sarang di sini, kalau dia ada buat line form sini kan, anak nanti dia pindah ke tepi. Dia boleh ambil sarang sudah. Ini penting. So berapa purpose kita memang mau mempercepatkan proses ambil sarang itu saja. Okey, ada soalan?